Travistîsi. In curt e je la fieste dai cricets. No cognòs cricets. Mi pareve di vê viodût un ca tal bosc. No, e jere Surîs che e zuiave di travistîsi. Cun chel costum o parevi une vore bon. I cricets. Parcè no sono cricets tal bosc? Parcè che par solit a vivin dongje dai cjamps, dai deserts e des stepis. E po... E po? Ai cricets ur plâs stâ sierâts in cjase e stâ cuiets. E ca tal bosc stâ cuiets al è impussibil. Ce pelandrons!